Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim, amma ba'du. Qaddimu a'malakum lidaril akhirah tajidu 'indaha fawzan wa najah. Qaddimu a'malakum lidaril akhirah tajidu 'indaha fawzan wa najah. Qaddimu a'malakum lidaril akhirah tajidu 'indaha fawzan wa najah. Marilah yang pertama geutanyoe memuji Allah Subhanahu wa Taala, yang mana Allah Taala ka lheueh neuamanahkan kepada geutanyoe udeb di dunia nyoe hanya sementara, dan ka lheueh geubri lé Allah Taala kesehatan geutanyoe, terutama kesehatan rohani ataupun kesehatan roh geutanyoe. Dan yang kedua, kesehatan jasmani, yang geukheun dengan kesehatan badan geutanyoe, pikiran geutanyoe, hana geubri lé Allah Taala geutanyoe bahagian daripada ureuëng-ureuëng nyang hana teupeue-teupeue ataupun hana geubri lé Allah Taala geutanyoe ureuëng pungo. Geutanyoe geubri lé Allah Taala ureuëng-ureuëng nyang waras. Dan marilah geutanyoe salawat dan saleuem tacurahkan sabe-sabe kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada alnya dan kepada sahabatnya, juga kepada ulama-ulama mutaqaddimin dan ulama-ulama mutaakhirin. Baiklah, peue takheun nyoe kultum, kuliah 7 menit, bacut mantong. Nah. Sebagaimana geutanyoe maklum bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sejarah, yang pertama berkeluarga Rasulullah dengan Siti Khadijah. Nyan peurumoh Nabi nyang keuphon yang namanya Siti Khadijah. Siti Khadijah adalah salah sidroe peurumoh Nabi nyang geumeukawen oleh Rasulullah, dan Rasulullah hana geumeukawen dengan nyang laén kecuali setelah meninggal Khadijah. Ha, nyan selama Khadijah na, Rasulullah beristri dengan, hana neupeusuntingkan ataupun hana neumeunikah dengan ureuëng-ureuëng inong nyang laén. Maka Khadijah nyoe adalah salah sidroe ureuëng inong nyang paling mulia di atas permukaan dunia nyoe. Nah. Teuma padum droe na ureuëng mulia di permukaan dunia nyoe? Ureuëng inong nyang paling mulia di permukaan dunia nyoe, yang pertama Fatimah. Soe Fatimah? Aneuk daripada Nabi Muhammad. Pakon mulia that Fatimah? Karena Fatimah adalah nenek ataupun ureuëng syik daripada segala keturunan Nabi nyang na di dunia nyoe. Habib, Said, soe lôn takheun lé geutanyoe? Dua droe sagai biasa takheun kan, Habib dan Said. Ha, nyan adalah indatu ureuëng nyan mandum adalah Fatimah. Fatimah. Karena Fatimah nyoe berkeluarga dengan Saidina Ali. Saidina Ali juga aneuk keumuen peu sepupu ngon Nabi. Aneuk keumuen, aneuk paman lah. Ali bin Abi Thalib. Abi Thalib kan paman Nabi. Jadi Saidina Ali adalah aneuk, meunyo aneuk paman kan sepupu kan. Ngon Nabi sepupu. Nah. Nyan kemudian sepupu Nabi berkeluarga dengan aneuk Nabi, yaitu Fatimah. Maka pakon hayeue that Fatimah? Karena ayahnya seorang nabi, lakoe ataupun Saidina Ali juga sahabat, nah, nyan ban berarti hayeue that-that Fatimah. Dan keturunan daripada Fatimah dan Ali, Hasan dan Husain, sehingga seluruh Habib ataupun said-said nyang na di dunia nyoe adalah nyan keu nyan nenek ureuëng nyan mandum, indatu ureuëng nyan mandum. Maka jih mulia that Fatimah. Kemudian nyang mulia lom di permukaan bumoe nyoe daripada pihak ureuëng inong adalah Khadijah. Nyan lah ata meunoe tapeugah, yaitu peurumoh Rasulullah. Nyan watée Rasulullah nyan memperjuangkan agama Islam phon, nyoe Khadijah nyang dong bheb, beutôi-beutôi dong bheb. Nyang bi seumangat, bahkan Khadijah nyoe adalah sidroe ureuëng nyang sangat kaya raya. Pengusaha sukses daripada kalangan wanita di kota Mekah. 2/3 daripada kekayaan kota Mekah nyoe milék Khadijah. Geutanyoe na kaya meunan kan? 2/3 kekayaan di Aceh nyoe milék tanyoe. Pane na? Paléng-paléng na moto, tapi takredit lom. Kan kaya teuh gasien teuh padahai, ya. Jeuet cok jakeuet. Hai kana utang, jeuet cok jakeuet. Kredit moto, kredit Honda. Jadi Khadijah nyoe adalah ureuëng bri pekerjaan kepada ureuëng laén, ureuëng ciptakan lapangan kerja kepada penduduk Mekah. Nyan. Tetapi apa yang terjadi watée Khadijah nyoe berkeluarga dengan Nabi Muhammad, seluruh harta benda geuinfakkan kepada dakwah Nabi Muhammad. Nyan ban berarti keumuliaan Khadijah. Sehingga habéh mandum harta Siti Khadijah. Pada suatu hari Siti Khadijah nyoe duek, geuduek geutahe dan Rasulullah pun geuéh ateueh lumbong Khadijah. Tiba-tiba teungoh-teungoh neuéh Rasulullah, rolah ie mata Khadijah ateueh mieng Rasulullah. Maka Rasulullah teujaga watée ka keunong ngon ie mata Khadijah. Ha, geubeudôh teuk Rasulullah neutanyong, "Wahai istri lôn nyang mulia, peue kheueh nyang menyebabkan gata seudih?" Maka Siti Khadijah neupeugah, "Uroe nyoe lôn hana lé harta. Kon gara-gara hana harta lôn seudih, teutapi hana lôn peue untuk lôn bri lé untuk peujuangan droeneuh, ya Rasulullah. Sedangkan peujuangan droeneuh nyoe akan cukup treb mantong." Sehingga peue takheun? Geukheun lé Siti Khadijah, "Ya Rasulullah, andai kata lôn nyoe, droeneuh berdakwah, lôn nyoe neumé sajan droeneuh. Seluruh harta lôn ka abéh mandum. Maka neucoklah teuleueng-teuleueng lôn meunyoe lôn maté, meunyoe na tutoe hanjeuet neulewati, ataupun meunyoe na lueng hanjeuet neulewati, neupeugét lôn sibagai, meunyoe teuleueng lôn, bukon lôn ka meuninggai, teuleueng lôn nyan neupeugét sibagai tutoe. Meunyoe lôn gohlom meuninggai, jeuet lôn éh ateueh lueng nyan, bah lôn jak, bah Rasulullah jak ateueh lôn sibagai tu." Nyan ban berarti perjuangan Sayyidah Khadijah untuk memperjuangkan Islam. Nyang keunyan berarti nyan sebagai contoh bagi geutanyoe, kepada soe takheun nyan, mak-mak geutanyoe, nyan mak rohani geutanyoe mandum. Ummul Mukminin. Karena peurumoh Nabi nyan adalah ureuëng syik daripada ureuëng Islam mandum. Nyan ban kehebatan Khadijah. Kemudian soe lom nyang paling hebat? Nyang paling hebat lom adalah Siti Maryam. Nah, Siti Maryam adalah sidroe hamba Allah Taala nyang sangat salehah. Ya, nyan nyang geuhadapi oleh Siti Maryam nyan cukup brat. Yang pertama, Siti Maryam hamil tetapi hana punya suami. Seluruh kampung dituduh gobnyan beuzina. Padahai gobnyan hana geulakukan ata nyan. Kemudian Siti Maryam nyoe watée melahirkan aneuëk phon lom sigoe treuk di bawah cabeueng kurma, di bawah bak kurma. Geutanyoe na melahirkan bak jalan, bak jurông. Mangat taduek ateueh kasô, tapi hana mangat. Pane mangat. Ha, nyoe nyang peureulée peugah, aneuëk pertama nyang geulahirkan cukup susah payah, tetapi di bawah pohon kurma. Meunyoe hana salah lôn geulugot bak kurma, akhé buet memudahkan melahirkan, yaitu seorang nabi, Nabi Isa alaihissalam. Maka Siti Maryam nyoe adalah seorang perempuan yang sangat mulia di permukaan bumoe nyoe karena kesabaran gobnyan dan karena ketabahan gobnyan dalam menghadapi cobaan-cobaan. Nyan singkat mantong cerita, sabab meunyoe tacerita panyang treuk. Ha, pakon terjadi meunan nyan panyang, nyan sampai cerita dari masa Nabi Zakaria. Nyan meunyoe dalam Al-Quran nyan bak surah Ali Imran nyan, keluarga Imran mandum-mandum. Ha. Kemudian, yang paling mulia lom adalah di permukaan bumoe nyoe adalah soe? Peurumoh Fir'aun, soe nan? Asiah. Asiah binti Muzahim. Ha, nama ayah gobnyan Muzahim. Pakon cukup mulia Asiah nyoe? Karena Asiah yang pertama ureuëng nyang salehah cit. Nyang udeb masa raja nyang cukup zalim, bahkan dipeugah droe Tuhan. Akhé buet Fir'aun galak keu Asiah. Maka akhé buet berkawin dengan Asiah. Dalam udeb di kalangan kafé nyang paling brok akai nyan, nyang paling paléh nyan, tetapi Asiah nyoe hana pernah keluar daripada agama tauhid, agama Nabi Musa. Dalam keadaan keluarga ngon Fir'aun, hana jak seumah Fir'aun. Nah, tanyoe Tajak u Medan meuseu. Bang ka meusapat ngon ureuëng kafé, ka lagée tanyoe lagée kafé, ka brok tanyoe lom keuh. Ka brat rusak tanyoe ngon gob. Ha, nyoe udeb dalam keuluwarga Fir'aun nyang kon kafé mantong, bahkan dipeungaku roh Tuhan. Nyan adalah Fir'aun. Tetapi Asiah nyoe hana pernah menyembah selain Allah, selalu beribadah dengan Allah Taala deungon na cara bak gobnyan, deungon geusaba sabe-sabe karena keadaan lakoe geuh nyang model meunan. Nah, mang geutanyoe na cit lakoe teuh, peue takheun brok akai nyoe jih, tetapi ka hana trok lagée Fir'aun jih. Maka jih ka han ék tasaba tapeugah. Padahai Asiah nyoe Fir'aun lakoe ék geusaba seulama udeb gobnyan berarti. Maka jih uroe akhirat singoh Asiah nyoe adalah juga manusia yang paling mulia. Maka karena Asiah nyoe lakoe gobnyan di dunia nyoe paling jahat, singoh lam syurga Asiah suami gobnyan soe? Di akhirat. Bék dunia, dunia Fir'aun. Di akhirat soe suami daripada Asiah? Karena di dunia nyoe gobnyan meurumpok lakoe nyang paleng brok, maka akhirat singoh Asiah meurumpok lakoe nyang paleng mulia. Soe nyang paleng mulia lakoe? Soe? Ha. Soe, soe, soe? Ini malaikat, malaikat apa? Soe meurumpok hadiah? Hai Nabi Muhammad, hai ureuëng nyang paleng mulia soe di akhirat? Singoh Nabi Muhammad beristrikan dengan Asiah. Ma masalah Nabi Muhammad na istri laén, hom cit. Pokok jih, Asiah nyoe dalam riwayat akan menjadi istri Nabi Muhammad di nanggroe akhirat. Nah, karena memang di dunia nyoe meurumpok lakoe nyang paleng jahat, maka di akhirat meurumpok lakoe nyang paleng gét, maka gantoe nyang paleng gét. Ya, nyan cerita jih tiga orang sahabat, peuet droe ureuëng perempuan yang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, nyan gohlom tapeugah laén-laén lom kan. Nah, sabab memang nyan dari hadis ataupun dari ayat Al-Quran. Cuma na cit ureuëng inong nyang paleng mulia treuk. Hai termasuk peurumoh Nabi nyan mandum mulia. Kemudian nyang paleng mulia lom adalah peurumoh Nabi, apa kan, Aisyah. Aisyah nyang paleng mulia peurumoh Nabi. Karena Nabi sangat geucinta kepada Aisyah dan watée Nabi di rumoh Aisyah, sabe-sabe sering that treun wahyu. Meunyoe bak peurumoh laén-laén, miseu lagée peurumoh keudua, keulhée, keupeuet dan sebagainya jih, hana sifat, hana si Khadijah. Nyan Khadijah nyan hana peugah lé, nyan tamunoe. Ha, meunyoe peurumoh-peurumoh laén, nyan hana pernah treun wahyu watée geuduek ngon peurumoh laén. Tapi meunyoe ngon Aisyah, teungoh saboh bantai éh nyan treun wahyu daripada Allah. Nyan, kemudian Rabi'ah Adawiyah lom treuk. Ha, nyan memang manusia-manusia yang mulia daripada kalangan-kalangan ureuëng inong. Ha, peue na pertanyaan lé? Dang-dang habéh. Peue na pertanyaan? Jawaban. Peue jawaban? Jawaban, karena Teungku tanyong inoe, soe nyang paleng mulia? Tapi nyang paleng mulia Nabi Muhammad. Han jaweueb karena Nabi Muhammad na istri droe. Ya, nyan jawaban jih nyan. Ya. Han jaweueb. Padahai tahu Nabi Muhammad nyang paleng mulia. Tetapi han jaweueb karena Nabi Muhammad na istri. Oh, nyan berarti nyang jeuet keu masalah hana teutoh jaweueb, ah. Ya. Maka jih singoh uroe akhirat, Nabi Muhammad nyoe istri geuhnyan, Asiah. Ha, man, soe meuseu Khadijah dan sebagainya jih, nyan hana menafikan cit. Hai meusidroe ureuëng mantong singoh uroe akhirat bidadari trok meuribée-ribée boh. Nyan. Bahkan bidadari nyoe na asisten, asisten sidroe-droe bidadari 70 droe. Nyan meunyoe asisten bidadari 70 droe, hai nyang khadam bidadari. Bidadari nyoe lagée ratu singoh. Peurumoh ureuëng agam, ratu i ateueh ratu nyan lom. Nyan meunyoe sama-sama tamong syeuruga. Kemudian bidadari nyoe, tiep-tiep bidadari na 70 droe peungkhadam bidadari. Nah, nyan inong-inong cit. Peukhadam bidadari nyan meunyoe ie rudah ie babah u donya, nyoe mandum ie laôt jeuet keu kasturi. Nyan kon bidadari, peukhadam bidadari. Asisten lom. Nyan ata di akhirat nyan nyang han ék tabayangkan. Nah. Jadi, ka keuh nyoe mantong, billahi taufiq wal hidayah, wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.